zanc mv gorngv nyei oc. Mbuo daaih gorngv-baengc aqv, naaic daaih dorngc Tin-Hungh nyei aqv. Se gorngv Tin-Hungh gorngv meih dorngc yietc diuh, meih daaih dorngc nzengc aqv. So mbuo gan leiz-latc maiv haih duqv njoux. Mbuo cingx daaih oix zuqc maaih Ziouv Yesu ninh nyei en njoux mbuo. Liuz mbuo mangc gorngv njoux en yietc liuz nyei maengc ih haaix daaih hnangv haaix nor duqv zipv, duqv zipv liuz hnangv haaix nor, mbuo hnangv haaix nor haih yietc liuz duqv norm yietc liuz nyei maengc oc. Mbuo hnangv nor haih duqv, mv haih ndortv. Mbuo zuqc mangc longx a'jang Ging-Sou gorngv wuov oc. Yie bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc nor wuov, Yo^han Sou da'10, 28 caux 29 wuov. Tin-Hungh nyei buoz nanv jienv mbuo. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz maiv maaih haaix dauh haih caangh duqv cuotv. Yie nyei Die zorqv ninh mbuo jiu bun yie, yie yaac, Die yaac gauh hlo jiex maanc muotc. Ninh mbuo yiem yie nyei Die nyei buoz maiv maaih haaix dauh haih caangh duqv cuotv. Buatc nyei fai? Ziouv Yesu nyei buoz, Zaangc Diex nyei buoz, i dauh nyei buoz nanv jienv naaic mbuo Tin-Hungh, Hungh zoix Hungh, Ziouv zoix Ziouv, nanv jienv mbuo naaic mbuo hnangv naaiv biaux duqv ndutv, mbuo hnangv naaiv caangh duqv ndutv. Se gorngv mbuo ganh funx gorngv mbuo haih biux duqv cuotv, Ziouv Tin-Hungh nanv jienv mbuo naaic mbuo hnamv daaih mbuo haih cuotv duqv ndutv nyei fai? Se gorngv mbuo gengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ninh ziouc nanv dingc mbuo, mv oix bun mbuo ndutv, haih ndortv mbuo nyei liuz nyei maengc oc. So our eternal life is in the hand of Jesus and the Father God. He will never let us go. Nothing and no one can snatch us from Jesus' hand or God's hand. So we need to be confident that we are saved. Once we are truly saved, then we are saved. But do not be complacent. Do not think that I am really saved. The Bible also warns that we do need to examine to see if we really are in faith. I^saa^yaa Sou 43 zaang 10, jangx taux naaiv wuov, maaih dauh fin-saeng gorngv ninh zunh doz gorngv, nzueic zanc mbiaauc cuotv nzengc ninh niauv, qaqv nuqv baac ninh mv buatc nor. Laengz zingh mbuo tengx yie, weic zuqc yie mangc ganh mv buatc ganh oc, mbuo zuqc tengx yie zorc. I^saa^yaa Sou 43:13. Yiem loz-hnoi daaih yiem daaih yietc liuz zoux Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh haih njoux mienh biaux ndutv yie nyei buoz. Yie zoux nyei haaix nyungc maiv maaih haaix dauh haih goiv yienc. From eternity to eternity, I am God. No one can snatch anyone out of my hand. No one can undo what I have done. Gorngv yiem gorn taux ih zanc, maiv maaih haaix dauh haih zorqv duqv cuotv jiex. Nyungc-nyungc dongh mbuo buatc cuotv wuov deix naaic, ninh hnangv haaix cuotv? Mienh ganh zorqv duqv nyei fai? Tin-Hungh gorngv-baeqc fai? Tin-Hungh maiv gorngv-baeqc oc. Ninh gorngv nyei naaic gengh zien. No one can snatch, that means no one. From eternity to eternity. Eternity naaic yietc liuz yietc liuz mingh oc. Ninh gorngv yietc liuz yietc liuz yietc liuz mingh naaic, maiv maaih haaix dauh haih zorqv duqv cuotv. Tin-Hungh hnangv haaix nor wuov goux jienv mbuo, mv bun mbuo ndorpc. Bun mbuo ndorpc nyei lorqc, mv baac mv ndorpc gau siangx maiv haih jiez sin wuov nyungc. Adrian Rogers maaih deix janx fin-saeng ninh gorngv, Noyaa naaic, Tin-Hungh hnangv nor haih goux longx Noyaa, mv bun ninh ndorpc. Tin-Hungh zorqv gaengh guon jienv, zorqv nzang nyei gaengh guon jienv ninh mv haih ndortv ga'nyiec. Noyaa faaux faaux njiec njiec ndorpc ziex nzunc mv baac ninh jiez sin daaih. Ninh ndorpc nyei mv baac ninh mv ndortv nzang, weic zuqc Tin-Hungh beu jienv ninh nyei gu'nyuoz nzang. Mbuo, Tin-Hungh beu jienv mbuo, mbuo yiem ninh buoz, Saadaan mv haih zorqv mbuo cuotv. Mienh hungh, mienh, Saadaan nyei mienh yaac mv haih zorqv mbuo cuotv. Mienh mbuo nyei doic yaac mv haih zorqv mbuo cuotv. Se gorngv mbuo za'gengh sienx liuz, yie zuqc haaix zanc gorngv joux, se gorngv mbuo za'gengh sienx liuz, mbuo gengh benx ninh nyei naamh nyouz nyei. Mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv nyei. Meih mbuo zoux domh mienh nyei mienh, meih mbuo mv zeiz longx nzengc hnyouv oix tengx meih mbuo fu'jueiv nyei fai? Da'faanh meih mbuo haih tengx nyei, mbuo tengx nzengc mv bun ninh oc. Daaih fih hnangv nyei, Tin-Hungh fih hnangv nyei, oix tengx nzengc. Ok, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ninh nanv jienv mbuo, mv bun mbuo haih ndortv mbuo nyei yietc liuz nyei maengc. So our salvation is secure in God's hand. Secure. Yie mv hiuv duqv mbuo caux mienh nanv jiex buoz nyei, dauh bauv nanv buoz naaiv, nanv ziepc gorx, mbuo mv noic baeng baeng. Dauh bauv naaiv, maiv jaax, maiv jaax, dorh daaih kiss. So mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic ninh nanv ziepc nyei wuov baeng baeng nduov naaiv nyungc wuov, mv zeiz deix wuov ninh, hnangv ninh hnamv duqv nyei nyungc wuov. So this is gengh wuonv haic oc, Tin-Hungh ninh gengh wuonv haic. Da'yietv, jiex mingh, da'yietv Ko^lin^to da'1 zaang da'8 yiemc gorngv, Tin-Hungh yaac oix bun meih mbuo sienx duqv wuonv taux setv mueiz. Ziouv Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi meih mbuo ziouc maiv maaih dorngx zuqc daanh. Tin-Hungh oix bun mbuo duqv sienx duqv wuonv. Ninh tengx mbuo sienx duqv wuonv. Se gorngv meih sienx duqv wuonv, meih yiem duqv taux dorngx, weic zuqc Tin-Hungh beu jienv meih, tengx jienv meih. Jaa-Maa^gaa, English gorngv, He will keep you strong to the end so that you will be free from all blame on the day when our Lord Jesus Christ returns. God promised to keep us safe, not let any temptation beyond we are capable of handling, and provide way out. That was in 1 Corinthians 10:13 also. No temptation can overtake us. Even if we get tempted, God will provide a way to help us escape it. Because we are His children, He will protect us. So mbuo Tin-Hungh nanv jienv mbuo, yaac tengx jienv mbuo nyei sienx fim wuonv. Da'nyeic, da'faam, Singx Lingh, ninh bun Singx Lingh mbuo. Da'nyeic Ko^lin^to da'1 zaang 22 yiemc gorngv, yaac gapv jienv yienx bun cing mbuo zoux ninh nyei mienh. Ninh yaac bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux dingc zinh beu jienv nqa'haav oix duqv nyei nyungc-nyungc dingc zinh. Deposit. Mba'hnoi wuov mbuo m'daix dungz yaac waanc daaih mingh deposit jienv nyaanh oc. Taux ziangh hoc mbuo dorh jienv wuov dengv taux mbuo gengh duqv aqv. Tin-Hungh bun Singx Lingh dingc jienv mbuo, mbiuv jienv mbuo taux setv mueiz. Ziouv Yesu daaih siou yietc zungv, siou siou jienv mingh, siou siou jienv mingh. O, mv dauh maaih yienc nyei yiem naaiv, mv dauh mv maaih yienc yiem wuov. Weic zuqc mbuo maaih yienc nyei mienh, maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv, ninh dingc jienv mbuo, mbuo duqv njoux weic zuqc Singx Lingh yiem mbuo hnyouv dingc jienv mbuo. Jiex mingh E^fe^so Sou da'1, 13 taux 14 gorngv, Meih mbuo haiz zien leiz nyei doz wuov zanc, dongh Tin-Hungh, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Giduc aqv. Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo, hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. Singx Lingh zoux hnangv haaix nor, hnangv dingc zinh dingc jienv dingh jienv mbuo. Zuov ninh zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Mbuo oix zuqc ceng ninh nyei njang-laangc. Ging-Sou gorngv mengh nyei, Tin-Hungh bun Singx Lingh dingc benx dingc zinh, dingc jienv yiem biuv jienv mbuo. Mv zeiz hnangv ndau wuov, mbuo gorngv ninh mbuo ngongh naaic camv nyei oc, mborqv jienv mbuox naaic, mbuo taux naaic mbuo buatc norm, maaih jienv norm mbuox naaic, mbuo gorngv, Ov, norm deix ngongh naaic yie nyei. Mv deix mv zeiz nyei. Da'hnangv nor Tin-Hungh yaac biuv jienv ninh nyei zien naamh nyouz, ninh nyei zien fu'jueiv maaih Singx Lingh yiem hnyouv. Ok, Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang da'6 yiemc. Yie sienx dingc Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux kuv gong, yaac zoux jienv mingh taux Giduc Yesu aengx daaih nyei hnoi ziouc zoux ziangx mi'aqv. Janx-Meigaa waac gorngv, He who began a good work in you will be faithful to complete it. Tin-Hungh jiez gorn zoux gong, ninh mv dingh jienv ndaamv-jauv ndaamv-jung se naaic guangc. Tin-Hungh nyei jiez gorn zoux nyungc gong ninh oix zoux taux ziangx. Yie naaiv guangc ziex nyungc nyei jiez gorn oc, ih zanc taux gaengh ziangx. Naaic liuz heuc yie zoux norm dieh, bun ninh an donv ga'naaiv nor, yie gaamv duqv ndiangx nzoih nzengc donv jienv wuov hnangv, mv gaengh gapv. Bun Tin-Hungh naaic ninh ndongc haaix ziangx. Mbuo nor nziex wuov, mbuo se dorn bengv gorngv camv nzunc, ngopv camv nzunc nor nziex haih ziangx nyei beiv baac Tin-Hungh nor mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh ninh gorngv haaix nyungc ninh gengh zoux ziangx, ninh zoux taux ziangx. Ninh laengz nyei waac ninh gengh zoux. Mbuo bungx laangc duqv, mbuo bungx hnyouv duqv ninh. Se gorngv mbuo za'gengh duqv njoux, ninh oix dorh mbuo taux setv mueiz. Hnangv jangx wuov nzung gorngv, Njoux Ziouv Yesu yietc ceix dorh yie oc, ninh yietc ceix dorh mbuo, bun mbuo mingh taux dorngx mingh. Mv zeiz dorh gorngv taux ndaamv-jauv, spin ninh naaiv yie haiz lueic, ninh mv zeiz hnangv nor. Mbuo mienh nor nziex maaih hnangv nor nyei oc. Mbuo dorh dorh naaiv dauh mienh naaic lueic daaih, yie spin ninh daaih baac nor guangc mi'aqv. Yie taux naaiv ninh mingh haiz gengh ziex nzunc nor, yie gorngv yie mv mienh naaic gamh nziex haic, mv dungx mingh naaic, mv baac ninh mv muangx diuh mingh oc. Yie wuov zuov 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 ga'spin naaiv qiex jiez haic. Buatc ninh mv faaux naaic yie gamh nziex nyei, daaih nqaai mingh lorz ga'naaiv. Ninh fingx naaic ndau, daaih za'gengh ndortv daic naaic, yie gamh nziex. Gorngv dorh jienv nyei auv mingh huaav guangc bun ninh ndortv daic nyei nor. Mbuo hnangv nor, Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh ninh gengh zoux taux dorngx. Taux mbuo haiz setv mueiz ninh, ninh ndeic haav jiex kang wuov, Lomaa Sou da'8 zaang 38 taux 39 gorngv, Yie sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv ndutv bun ninh maiv hnamv. Maiv gunv ziangh fai daic, fin-mienh fai mienv, haaix nyungc maaih lingc maaih qaqv nyei, ih zanc cuotv daaih nyei sic fai nqa'haav hingv nyei sic, yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau nyei, fai haaix nyungc zeix daaih nyei maanc muotc, Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv, Giduc Yesu, biux mengh ninh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv. Naaiv Tin-Hungh nyei laengz nyei ngaengc waac oc, gengh ninh maiv guangc mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih caeqv duqv mbuo. Baamh mienh maiv horpc doic haih bun nzaangx. Hnamv douc mbuo mv hnamv douc. Tin-Hungh yietc liuz hnamv, maiv maaih haaix nyungc haih caeqv duqv ndutv, nqaeqv duqv. Nyungc meih mbuo, mbuo horpc zuqc hiuv duqv mbuo duqv njoux mv duqv njoux nyei mienh. Ei naaiv Ging-Sou laengz nyei waac. Yo^han, Yesu nyei sai-gorx Yo^han daaih ninh gorngv, yiem da'yietv Yo^han da'5 zaang 13 yiemc ninh gorngv, Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh, weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. I have written this to you who believe in the name of the Son of God, so that you may know you have eternal life. Ninh oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh maaih yietc liuz nyei maengc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaic, yiem naaiv lungh ndiev naaiv gamh nziex jienv yiem naaic, duqv daaih dangh die mborqv yie fai naaic, mbuo mv maaih orn-lorqc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic horpc zuqc maaih orn-lorqc nyei. Mv zanc-zanc gamh nziex jienv gorngv wuov dangh die mborqv yie, dangh die mborqv yie naaic. Mv baac mbuo zuqc nyiemc zuiz nyei lorqc, mbuo dorngx wuov zuqc nyiemc nyei. Mbuo zuqc nyiemc bun Tin-Hungh oc. Zien, yie loz-haaix ninh mbuo gorngv, zien dorn mborqv faaux coux nor, jaav dorn mborqv faaux mboux nor. Mv deix mienh nyei waac. Tin-Hungh nyei naamh nyouz meih mborqv njaaux, ninh daaih nzuonx lorngx nyei. Jaav wuov deix buangh duqv dien naanc zingh ninh mbuo biaux mingh, ninh mbuo mv daaih nqaang aqv. Weic zuqc ninh mbuo mv zien Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh mbuo zungv jiez gorn wuov ninh mbuo daaih mv duqv njoux nyei mienh. Mbuo maaih deix gorngv, nyungc deix Ging-Sou gorngv se ndau wuov, setv mueiz Yesu gorngv, mbuo gorngv mbuo, Ziouv aah, Ziouv aah, Ziouv aah, ninh gorngv se yie liemh hiuv duqv mbuo naaic, naaic mv zeiz mbuo sienx douc liuz aengx duqv njoux liuz aengx setv mueiz mbuo mv duqv njoux, mv zeiz hnangv nor gorngv. Yie sienx naaic mv zeiz hnangv nor gorngv. Mbuo muangx lorqc. Da7 zaang, Matv^taai Sou da7 zaang 22 taux 23. Taux siemv zuiz wuov hnoi, mienh camv nyei oix mbuox yie, Ziouv aah! Ziouv, yie dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac, yaac zunc mienv cuotv, yaac zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic. Wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh, gaanv biaux nqoi yie. Jienv jiex dongh Yesu gorngv, Yie yietc liuz maiv hiuv mbuo. Ninh zungv daaih mv hiuv duqv mbuo naaic, meih hnangv nor haih gorngv ninh, meih mbuo benx ninh nyei naamh nyouz? Se gorngv meih benx, jiex m'gorn meih benx, meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, meih duqv sienx, meih duqv njoux liuz, ninh gorngv, ninh horpc zuqc gorngv, Yie hiuv duqv douc meih lorqc, zinh ndaangc meih gan douc yie, gan gorngv meih zinh ndaangc biaux mingh, ih zanc yie mv hiuv meih. Ninh mv zeiz hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, Yietc liuz ih zanc mv hiuv duqv meih. Zinh ndaangc ih zanc mv hiuv duqv meih, ih zanc yie aengx hiuv duqv meih. Duqv daaih naaic, biaux nqoi meih ganh naaic waaic. Zoux mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo caux Tin-Hungh naaic ninh hiuv duqv mbuo nyei fai? Meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei fai? Tin-Hungh hiuv duqv meih nyei fai? Ziouv Yesu hiuv duqv meih nyei fai? Da'yietv Yo^han Sou da2 zaang da19 yiemc gorngv, Naaiv deix win-wangv yiem mbuo cuotv mingh mv baac ninh mbuo maiv za'gengh benx mbuo nyei mienh. Se gorngv ninh mbuo za'gengh mbuo nyei mienh, ninh mbuo corc caux mbuo yiem. Mv baac ninh mbuo cuotv mingh ziouc bun cing ninh mbuo maiv maaih yietc dauh zeiz mbuo nyei mienh. They were not saved in the first place. Ninh mbuo daaih mv duqv njoux, ninh mbuo daaih mv zeiz Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo gan nyei mv baac ninh mbuo mv za'gengh benx, ninh mbuo guaih gan hnangv. Mbuo mangc Ziouv Yesu nyei sai-gorx maaih 12 dauh wuov deix. Yesu daic liuz, ninh mbuo biaux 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 mv baac setv mueiz ninh mbuo da'nqaang daaih lorz Yesu, ninh mbuo laengz sie ninh mbuo maengc zunh kuv fienx. Yu^ndatv ninh mingh liuz jaang daic, ninh gengh biaux ndutv mi'aqv, ninh gengh mv da'nqaang aqv. Ninh mbuo hiuv duqv naaic haaix dauh jaav haaix dauh zien oc. Zien-zien nyei mingh, meih dorngc jauv meih ndorpc meih jiez sin. Cong-mengh waac gorngv kuv mienh ndorpc siec nzunc aengx jiez sin nyei. Kuv mienh ninh ndorpc, ndorpc jiez sin, ndorpc jiez sin, ndorpc jiez sin. Ninh zieqv duqv ninh zoux dorngc, ninh jiez sin aengx zoux longx. Ba'jaav mienh, mienh waaic mienh, ninh ndorpc deix nor, ninh guaix naaiv guaix wuov, hemx dauh hemx wuov dauh liuz biaux nyei aqv. Mbuo oix zuqc zaah mangc gaax mbuo dongh haaix dauh. Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc zaah mangc gaax mbuo za'gengh, mbuo nyei sienx fim za'gengh yiem Tin-Hungh fai mbuo sienx fim yiem mbuo ganh. Hnangv deix mienh gorngv, Yie zoux nyungc, yie zoux nyungc, yie zoux nyungc, yie zoux nyungc. Ninh mbuo mv gorngv taux Yesu. njoux yie. Ninh gorngv, yie zoux naaiv, yie zoux naaiv, yie zoux naaiv. Naaiv benx ninh mbuo dongh sienx gorngv yie haih zoux, yie haih bietv duqv wuov nyungc mienh. Mv nyungc mienh mv haih duqv njoux. Mv nyungc cuotv gorngv meih oix zuqc zoux naaiv, zoux naaiv, zoux naaiv, cingx daaih duqv njoux, mv duqv. Se gorngv ninh mbuo cuotv liuz ninh mbuo gorngv, meih oix zuqc sienx Yesu, longc nzengc hnyouv sienx ninh, kungx sienx Yesu duqv njoux nyungc nor. Ninh gorngv meih sienx Yesu liuz meih aengx zuqc zoux nyungc, aengx zuqc zoux nyungc, cingx daaih duqv njoux nor, mv horpc. Mv baac se gorngv ninh gorngv sienx liuz Yesu, meih zoux nyungc zoux nyungc weic zuqc meih oix fongc horc meih maengc, weic zuqc meih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, meih zoux longx nor, ninh horpc nyei, weic zuqc mbuo duqv njoux liuz, mienh zoux longx bun mbuo liuz, mbuo haiz oix win nzuonx wuov nyungc problem respond. Ndau wuov setv mueiz ndau wuov gorngv mbuox mbuo yie sienx dongh wuov, sienx liuz duqv njoux, gengh yietc liuz duqv njoux wuov bung. Maaih deix sienx liuz gorngv, sienx liuz mv baac haih, meih nyei lingh wuonh haih ndortv nyei. Mv baac mbuo mv gunv meih sienx mv bung fai sienx mv bung, mv zeiz dongh meih sienx norm dorngx, dongh mv kang naaiv duqv njoux oc, meih sienx Ziouv Yesu duqv njoux, mbuo jangx norm dorngx. Mv gunv ninh sienx gorngv meih nyei lingh wuonh haih ndortv nyei, mv baac se gorngv ninh sienx dingc Ziouv Yesu duqv njoux, m'dauh yaac duqv njoux nyei. Mv gunv meih sienx yietc liuz, meih nyei lingh wuonh duqv njoux, duqv njoux liuz yietc liuz haih ndortv, mv baac se gorngv meih mv gan, meih gorngv-baeqc nduov maiv gan nor, m'dauh daaih yaac mv duqv njoux fih hnangv nyei. So, setv mueiz mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh fai oc. Se gorngv maaih dauh mienh ninh zinh ndaangc ninh sienx Tin-Hungh longx nyei, gan jienv mbuo douz douc liuz zinh ndaangc buatc ninh leih go zinh ndaangc biaux mingh, dongh sienx gorngv yietc liuz duqv njoux deix gorngv m'dauh mienh daaih yietc liuz duqv njoux weic zuqc zinh ndaangc ninh duqv daaih mv sienx. Dongh wuov sienx gorngv meih nyei lingh wuonh haih ndortv, ninh gorngv, ov, naaiv ninh gan gau Tin-Hungh, ninh guangc naaic ninh nyei lingh wuonh duqv njoux aqv. Mv gunv meih sienx haaix bung, meih daaih zuqc heuc dauh mienh nzuonx daaih zipv Ziouv Yesu, ninh cingx daaih duqv njoux. Mbuo daaih zuqc heuc ninh, ov, Ziouv Yesu duqv njoux, maiv zuqc lorz, meih duqv njoux meih. Hnangv nor mbuo daaih mbuox ninh, duqv njoux nor maiv zuqc za'gengh zipv Yesu. Fai wuov deix ninh gorngv, ov, meih yangh dorngc jauv nyei, maiv zuqc gauh hnyouv nzuonx daaih lorz Yesu aqv. Daaih hnangv nor. Nqa'haav laai mv diuh gouv naaiv wuov, maaih dauh fin-saeng ninh sienx dongh wuov meih duqv njoux liuz yietc liuz duqv njoux nyei mienh. Maaih dauh mienh yiem ninh jiu-baang, haaix zanc yaac nzauh jienv yiem gorngv ninh mv duqv njoux. Zanc-zanc daaih buang ninh naaic, ninh naaic ninh, ninh zoux gorngv, ninh zoux lorz nyungc zeiv gorngv gouv buov dauh aqv. Mangc wuov nyei, ih zanc dauh juv naaiv ziangh horngh gau, cing-nzengc gau, fiou-zengv gau, yie heuc ninh zoux hnyouv ninh zoux nzengc. Ninh mangc gaax maengx dauh gu'nguaaz, haaix zanc yaac zoux la'hlopv, haaix zanc yaac nyiemv, haaix zanc yaac nyauv nyauv, zoux bun cuoqv yie. Mv baac setv mueiz, meih hnamv daaih haaix dauh duqv nzipc meih nyei ga'naaiv? Mv zeiz dauh juv, zoux dauh gu'nguaaz naaic nyei dorn, nyei dorn duqv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx ninh nyei dorn mi'aqv. Mbuo za'gengh benx ninh, ninh daaih, mbuo setv mueiz mbuo daaih duqv njoux mi'aqv. Yie hnangv naaiv nor sienx. Mv baac gorngv mbuo mv hnangv nor sienx yaac duqv nyei. Yie mv gorngv mbuo laaix mbuo hnangv nor sienx nor mbuo zoux dorngc nyei nor mv zeiz. Mv dongh bun laaix norm dorngx naaiv bun nzaangc. Mbuo zuqc da'nqaang daaih yiem mbu'ndongx gorngv Ziouv Yesu nduqc diuh jauv bun mbuo duqv njoux hnangv oc. Ok, mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, mbuo daux gaux, gorngv duqv ndaauv deix, mbuo gorngv nzengc gaax. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Meih ceix fuqv ceix baengh orn, meih njiec baamh gen daic weic jomc yie mbuo, bun yie mbuo duqv Ziouv nyei en. Yie mbuo jangx taux meih nyei en zingh za'gengh longx haic. Meih hnamv yie mbuo, siev yie mbuo cuotv, mv bun yie mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih hnoi nyei Ging-Sou bun yie mbuo bieqc hnyouv gorngv, se gorngv meih njoux liuz yie mbuo, yie mbuo za'gengh yietc liuz duqv njoux aqv, weic zuqc maiv haaix dauh haih aengx caeqv duqv Ziouv zoux nyei gong. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Dorh ziepc Ziouv oc. Daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.